Der Hannibal. S is Chrischtepflicht fer jeden Mann, die annere Mensche lieb zu han. Drun gebt's gar niemand, weit und breit, den wo ich net fescht liewe tät. Und doch is mei Gewisse schlecht, dass ich als schier gar heile möcht. Die alte Römer, die nix nutze, kann ich ums Lewe net verputze. Des is bei mir der nämlich Fall wie früher als beim Hannibal. Der war ganz in de alte Zeit in Afrika en wilde Heid und hot sich alsfort iwwerleht, wie mer's am beschte mache tät, dass mer des Rämerpack verschlaat und all die Kerl zum Deiwel jagt. Uf emol sagt er: „Dunnerkeil, mir kummt en Eifall alleweil. Jetzt, Rämer, geht's eich an de Hals, ich mach e Bündnis mit de Palz.“ Und wirklich, drei Tag dauert's bloß, war's Bündnis fertig abgeschloss. Der Hannibal, der wart net lang und hot de Krieg glei agefang. Und durch die Alpe geht er quer, eniwwer mit dem ganze Heer. Als heher steigt er in die Heh, durch Eis, durch Gletscher und durch Schnee. Nur ufgepasst, dass niemand ritscht, als vorwärts in die Heh geglitscht. Krach, borzelt so e Wurfmaschin, grad mitte in die Schlucht enin. Plumps, kollert noch en Elefant erunner vun de Felsewand. So geht's als weiter fort mit Krawwle, mit Ritsche, Glitsche und mit Zawwle. Zwee Woche dauert's ugefähr, uf emol kreischt's vun vorne her: „Hurra, hurra, es is gewunn, do unne leit Italie schon. Nix wie enunner, alla hopp, ihr Pälzer, vorwärts im Galopp.“ Un in de nächschte Vertelstund, do stürme ach die Pälzer schon mit Hoch und Hurra in die Schlacht und hen die Rämer kalt gemacht. Verroppt, verriwwelt und verriss und in die Trebia geschmiss. Ihrn Feldherr namens Scipio, der is devun und is gefloh und laaft vor lauter Angscht und Weh bis an de Trasumenisch See. Dort hen die Pälzer denne Held es zwett Mol in de Schlacht gestellt. Bums, es geht schon los. Die Pälzer stürme, dass sich die Leiche nur so türme. Was net gefall is, is versoff, und s Blut is fuderweis geloff. De Scipio is ganz allee gerett wor durch sei lange Bää. Dann hen die Römer fer ihr Geld e nei Heer uf die Bää gestellt, und des war werklich jo so frech und sperrt dem Hannibal de Weg. Doch der war piffig und stellt glei die Pälzer in die vorderscht Reih. Bei Cannae war's, Kreizdunnerschdag, hen do die Pälzer drufgeschla. Do is kee Menschesproch imstand, dass mer die Schlacht beschreiwe kann. Noch net emol die Pälzer Sproch, wo doch so schä is, stolz und hoch, wo alle Sproche in de Welt bei weitem in de Schatte stellt, die langt net fer die Heldesticke vun Cannae deitlich auszudricke. Drum liewer Schluss, sunscht meent mer jo, ich hätt eich eppes agelo.